Fell-awen, ɛeslama-nwen, ncallah bxir akk i tellam. Ssarameɣ tgerrzem akkit. Donc, ass-agi bɣiɣ ad hedreɣ ɣef yiwen usujet, hedreɣ-d déjà fell-as, mais ad t-id-ɛiwdeɣ. Donc, le sujet-agi, TikTok kabyle. Donc, ay aytma, TikTok kabyle, je précise, axaṭer apparemment mačči d TikTok i yuɣal. Ur ẓriɣ ara amek i as-semmiɣ, ur zmireɣ ara ad wen-d-iniɣ amek i s-semmaɣ, même si semmaɣ-as. Donc, ma tkecmeḍ ɣer TikTok kabyle, d acu ara tafeḍ? Ad tafeḍ d tiḥdayin, d yessi-s n tmurt, d tiqbayliyin, s la robe kabyle, lmakiyaj, ad tceṭṭeḥ. Ad tceṭṭeḥ ar la caméra. Ur ẓriɣ ara ma tufam-d annect-agi, ma tettwalim annect-agi normal, nekk ar ɣur-i c'est pas normal. Ruḥet ziɣ kecmet ar TikTok, les étrangers, les américaines, tiṛumyin. Ur tettafeḍ ara akk annect-nni. Ur tettafeḍ ara, je suis désolée. Mais TikTok-agi kerheɣ-t sérieusement, ḥaca ɣef teqbayliyin i d-iceṭṭḥen. C'est grave. Nekk ar ɣur-i, win yellan d argaz, d mmi-s n tfamilt, d aqbayli dɣa d ṣṣeḥ, d at nnif akked lḥerma, jamais ad yeǧǧ weltma-s neɣ yelli-s neɣ ad tecḍeḥ i medden i TikTok. Donc, pour moi, c'est malheureux. Tfuk ddunit. Tukksa n leqder directement. Ur ẓriɣ ara kemmini, kemmini i iceṭṭḥen di TikTok. Tesɛiḍ imawlan? Tesɛiḍ baba-m? Tesɛiḍ gma-m d argaz? Tesɛiḍ argaz-im? Tesɛiḍ mmi-m? Atan nekkini d yiwet, meẓẓiyeɣ di leɛmer, sɛiɣ la taille, ḥemdullah, gerrzeɣ, cebḥeɣ, melḥeɣ. Mais impossible, impossible ad ruḥeɣ ad ceṭṭḥeɣ nekkini ay wayen akk medden. Lukan i yi-tenɣeḍ. Ur tt-iqebbel ara akk leɛqel-iw, ur tkeččem ara akk ar lmux-iw. Atan tura tceṭṭḥeḍ, ass azekka ad tzewǧeḍ, ad tesɛuḍ arraw-im, ad d-imɣuren warraw-im, ad tqebleḍ ad kem-ttwalin tceṭṭḥeḍ akken di les réseaux sociaux, axaṭer les vidéos-agi mačči d ayen ara iruḥen, ad qqiment à vie. Ad iqbel akkagi yiwen ad iwali yemma-s tceṭṭeḥ, tceṭṭeḥ-d i yergazen normal. En tous les cas, ẓriɣ belli tura aṭas ad d-ikecmen, ad bdun, ur tesɛiḍ ara lḥeqq, le développement, wihin, tihin. Acu awen-iniɣ? Win umi teɛǧib ara lehdur-iw, désabonné, ur yi-ttwali ara, ur yi-ttabaɛ ara. Nekk ayen yellan, ad t-id-iniɣ. Axaṭer hedreɣ-d déjà ɣef usujet-agi, tkecmem, tebdam-iyi-d. Je m'en fous. Ur k-ɛǧibeɣ ara, ur yi-d-smeḥsis ara, désabonné di la chaîne, ur yi-ttabaɛ ara, tout simplement. Nekni s Leqbayel ur nmusnaw ara s ccḍeḥ, nmusnaw s nnif, s lḥerma, s leqder, s tegmat. Mačči ccḍeḥ, ccḍeḥ. Am i ttaḍsan fell-aneɣ leǧnas, as-qqaren Leqbayel ḥaca ccḍeḥ, sɛan lḥeqq, ḥaca ccḍeḥ. Ikcem ar TikTok Leqbayel, am d-yerra tura tiyawin irgazen. Heddreɣ ara kan ɣef tyawin, même irgazen, Allah ibarek. Ad tkecmeḍ ad tafeḍ argaz, rwi-tt ccḍeḥ, ccḍeḥ. Ah! Ur k-terri tmara. D argaz i telliḍ. Ilaq ad tiliḍ un exemple n trugza, nnif. Ad tesɛuḍ lhiba n wergaz. Mačči ay truḥeḍ nekkini ar TikTok ad tetthuzzuḍ tammast-ik. Ah, c'est grave, ad ken-id-ihdu Rebbi, ncallah. Ad tkecmeḍ à l'étranger, ar wiyaḍ, à part nekni, TikTok, c'est un autre monde. Les recettes, les dessins, la musique. Ur ẓriɣ ara, ur tettfakaḍ ara akk. Leqbayel, ccḍeḥ, ccḍeḥ, ccḍeḥ. C'est du n'importe quoi. Tḥeccmem-aɣ, tbehdlem-aɣ. Donc, je m'adresse i wid iceṭṭḥen, wid iceṭṭḥen, i wid i yettaǧǧan ad yeǧǧ weltma-s ad tceṭṭeḥ normal, ad yeǧǧ tameṭṭut-is ad tceṭṭeḥ normal. Vraiment, c'est malheureux. Ḥader ad d-tinim le développement, xaṭer wagi mačči d le développement. Mačči akka i sdéveloppin medden. Sdéveloppin medden deg wayen irebḥen, di la technologie, di la médecine. Aṭas n leḥwayeǧ, aṭas. Mačči di ccḍeḥ, ccḍeḥ-agi neɣ. Maɛlic, tella une fête, neɣ ccḍeḥ. Tebɣiḍ ad txedmeḍ, ad tfilmiḍ iman-ik tceṭṭḥeḍ deg uxxam, ccḍeḥ, garde-itt i werwiḥ-ik. Acuɣer ad tt-id-tessekneḍ akk ar medden? Dɣa à ce point akk i tekfa leqder, i tekfa leḥya di la Kabylie, i warraw n la Kabylie. Wellah, c'est vraiment dommage. Nesɛa tiḥdayin tiskurin. Tifrax akkagi ma tent-twayiḍ. Mi dagi, zéro. Ad truḥeḍ nekkini ad yi-d-tceṭḥeḍ i lpiblik. Ayen, d acu-kem ɛni? Sɛiḍ ara imawlan? Nekk yečča-yi-d wul-iw, iqerḥ-iyi-d wul-iw, bɣiɣ ad d-hedreɣ ɣef ccɣel-agi, aql-i hedreɣ-d. Après, ḍebbret iqerray-nwen. Ncallah ad ndivlupi deg wayen imeɛnen, deg wayen irebḥen. Aya, bye.